li répète engeti kana responsabilité awengeti joka ula buda usaide mwanadamu huo hajohunda peni kura hane mdu ya roa hito ikaba hapeni mjuma hiyo imana ula tsoro daula hito wala hatopa yani la sawa na mdu ya rengedera ya daula ngalizi wanzani watu watukufu wenye udungaye Komoro Actualité, Komoro Info, Sholanga TV, habari za ntini mwapanga, Ahma Media. Assalamu alaikum. Hama de kawaida hina makati kao wo jiriza nyumeni yo kawajibu hokarike bazimandi mwana dasine mwana nyasi Muhammad ujula hili zina lambeni literer ilirjeri nanue ritoe imarungwe ikaundu ya jihundrao arima izizunguliao. Ebenge watukufu wanzani mwanama mbeni literera. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba menji basi na uleta renga dakika ulauliwa Komori rjeri nji ya mahadisi ya hatu ikaundu ya rahansibanu usiku wa lelo. Mwanama alfahanda nindo ushukuri ya Mwenyezi Mungu hurlona mo yode ya handani na mwamba Mwenyezi Mungu haina mwanadamu kukao ngujiundo harma tabu chokao yonsi Mwenyezi Mungu amuhaulie Mwenyezi Mungu yaritowe harma mambo ade majiro ikayao ngarimao mabavuni honsi pia Komori ba Mwenyezi Mungu ajelie ke rengesha bahashinu ribushirie muahe daula bahati njema harma manda ya vili vokao ngondu ya irenge ranzinde le 26 mai ike ketare usolmo wa Komori ike mbinga ya ukaya inti hatu inu ibasauhe na ndongoye inshallah. Maraba menji wanzani watukufu ngarinji yao harimo mnofu wa zarehansibanu samani manama Muhammad mbeni literer balawa karatas ikawe karatasinu ngeo ni sawa ya ukana umkonts ani ya investiture ikaundo joka ujahense muwahid daula hamara ya saya iakhirishiha bal mndungu elewa kana ikartasi mndungu no hamangyo na balbala ila ya kweli hauyo ya ndapo na malfa swala muhimu halis ukaya yongoza yorisa ya ukaya gavana wa Komori wanzao wamenye bahati mongolmeze bahati eti ya Komori ya ihura sizone savanu usiku wa juzi ya ukaya muwahe Zeidara Yusuf Mohamed Ali Bello arme conference ya miso ya hao wakaparo wa Komoro nda arme investiture hamesa ukaya zonti mbili bahi arme ulemengu dezenti vokaya o wahana usiku mahusus wakawa hansi emara iswaha ija le 23 mai ngabo investiture za ema gouverneur le 26 ngabo ya investiture ya muahe daula namna je mwana Mkomori ani wanu ngelazimoro dore ngazendongo hedaraja hezendongo ila kremunku kiasika o ingetika na amri harma daula mwenye ufanya akte jaila wonge na peniku urahana mri ya rohito haukaho mru falsifie logo ya hedaula mru ya falsifie sinyaturi ya hemhu wa hedaula mru ya falsifie mhori wa hedaula abo mru tsoro ya hedaula hicho hokamrende ya kenti yafanye kirtasi ya imonte yafanye montage yafanye scan yende hata yarumie logo ya hedaula yarumie signature ya muha hedaula yarumie mhori wa hedaula alfa you have ferin zero yardianzia ukaya wa usiku zima wa yonti ya tuparo badili ranzwanro watsanganyiha ranzira ja union de Comores ranzia accord de Fomboni ya 2001 ranguda ya hata na leo batuparo jiri problem ya hedati mwana Mkomori mriamba Mkomori gula zafanya akte jaila mwana alfa halafu bake wa Komori warengeze nrongo zila wazirengo kabala zila nrongo ku zifanyishia wazitamba za haruma zerezo sosio ile handani bala rupeda ula sheo karja po azali sheo
na vanu nardo sana retafautisha ya he daula no waruma we daula vanu ye daula uonda mi uonda we uondo we rumao ngabo waruma we daula azali yende urumwe daula se daula inuya hatu abori ambanga ripawe daula sheo abori penti yatu sheo abori jipa sheo sonti pia uo mwiso wa osiengo uo mwiso wa opposant sidabala manatsu amini kola mrulo akro manatsu amini kola mrulo harmai daula ufanywa za harmai daula walande ngarjohame da wanandu kaungwa kontra we daula sana wahundreza uhamba na wahundreza ufanya shawatsirenge ye sharafa ne image ya daula wairumie waminimize daula mimi acte jailabu alfamduni repete engeti kana responsabilite awengeti jokao la buda usaide mwanadamu huo hajohunda peni kura hane mdu ya roa hitwa ikaba hapeni mjuma hiyo imanaula tsoro daula hitwa wala hatopa ani la sawa na mbiarenge dera ya daula yona rdo kubaliana za erreur ngore mwazali ngo kontra zali ngo kontra investiture c'est ton choix vanu nous choix vanu hata mimi na bonga mwanzo c'est mon choix jabe yakayo tuanza c'est son choix shaho minimize daula hopo sharafa shahe daula sheo riti wasulia bokwezi yeban leo alfa bay kongore mweyezi hujo subuturenge deram ya daula wisi sema ti wirwarie bangore mazali alazali wotsindo wa mrwaria na banu henda mronzo enti woye uteni hanzaye e daula ya haheranzi kujamba wanzo we rumao soba amesharafa neshe ushahe daula mwana alfa ila acte zero ila tobi ya mbungufu ila kiti acte ya jisa mwana mkomori ya amini okaya ye mkomori sindo urenga logo ya hedaula urengo mhori wa hedaula nesinye tsura mwa hedaula wirumi ya harmanongo za kibarbari zitona hata sans hata mwana malfa maraba menjira harija tilale swala lino zinuzi jiri wana fo degre wanungwa ruhao yebai namna mkufanya hamadi namna zafanyishia mwenda marenga bobosha mwafanyishia mwenda marenga nadhra imana batsubulo anketi ya hea fanya zinu ya tsahwa hindi mwana malfa mikafanya hazo mahakama mikafanya hazi harume renseignement mikafanya hazi harume defense wandu waswabili hanaona rongo hamada hii msutene daula ngam soutenir daula je suis d'accord. Est-ce que mon soutenir daula je suis capable de tout? Est-ce que mon soutenir daula bonga mjuoze ngoza he daula pia? Ngoina namna wani kafikira. Vanu mwana malfa nganzori do tofautisha. Ya mdu soutenir daula na mrulo harme daula ya irumao. Mwana malfa inge vena nzaba fanyishia ndu shambao enquête aboze media pia ndio za jore ngo handani mwana malfa haina media ya sisa wakaula lazima madhamana warengo riwasuliabo riwasuliabo mana menga mide na kavaman ngemide na ka procureur shandami haina media ya sisa ya imagila sijoi convoque e kambu enquête ya disila Sha renazar dir dondi sorenga mavoma na media ezomba ziro jine ngarambo wensi yatu inu mtojo ambe serikali ngwafungwe ma journalist nraba ukweli kwa jajo elewa ya ukaya bala bajiri acte zero vale daula ipula ni hasheo nganzo namna ya uparisen ruoi hauka wakauzisisa zonde ze media za hatu ze media za hatu za sorenga za sisi aburtu jwandisa yabo mwana malfa karadhi utini vehe daraja paske haina mwanadamu nganzo ya dojua daraja hayo haina mwanadamu nganzo ya dojua limite ya hayo maraba menchi wa upande wore hushukuria mahadisa dungunga ndelea watukufu wanzani mjiunda hundani na bonze duwoni sahaunda wakana ngasibazima ni mwananyasi Muhammedi uko jula hile zina lambeni literer hamade kawaida haina makati ikao ngabo za zuhar mwe hatu daula yoka wajibu zembawa za matangazo le Komoremfo habari zantini mwapanga mbeni nef Ahma Media na ne Komora Actualite rimpare ili jirikansiri hadisi ritowe ye marongo ikaundo ya lobo haribano
mwana mdeni literaire mwana wahe rais wa daula conseil privé Nur al-Fatihu harongoa ya ukana husu investiture ya ukana vanunga bo maraisi wajwanza wake hamaye investiture inu hawajau ngambishana ya ukana majeni kwa tufanya hasi majeni kwa tsura ngo hazini sha mahuzi uvanda kanza sinditie upande wa investiture ibaba nuyo jokiri rais wa daula hajilalika hamade namna mwana wa rais wa daula conseil privé wa rais wa daula ya Zamba kuzisema swala maili haruma mzima hokayahu wasili haruma ya conseil privé wa daula ikawa ndu shabaha yede mwana wa rais wa daula Nur al-Fatihu hafadhahu Allah wa ra'ahu wa tul umru baada huma Nur al-Fatihu vumbwa ukayangu ngambawe majeni kwa timu hazini udu josa swala ya ukayamu wa daula mwana wa daula kama nzoni huzise ranzi jondo le swala ngo uziso kaya wa Nur al-Fatihu de yarongowa au ngo uziso kaya wa conseiller privé maana hizo image mbili tofauti. E kama Nur al-Fatihu azali Asumani iwo hule ne kama conseiller privé wahemu wa daula alokaya conseiller privé wahemu wa daula haba ukaya ngabo ma president wanza waje wajizia halio bana kanzani washi kiri mru hajilalika hamade namna ye ikao hazonesa haina mwanadamu ya rongo wao ye urongo wa he maarifa yalo nayo naam ye urongo wa he ankli yalo niyo ye urongo wa he hikma balunga bo ankli ngabo hikma ngabo maarifa mongol mwe bahati ya muremna ijana wa Nur al-Fatihu wakati ya kaurongo wa mruo na ukaya wa imru yalona ankli wa imru yalona hikma wa imru yalona maarifa yaweka jube njazamba utirongo yabo namna hiyo batsidinga murudini urepete bana mwana malfa siweleza ranzi juzi tidituhesheleza bana alfa et état de santé kaijaka udo kejala vimidoni ruhusu ça je suis dans l'obligation karavi c'est la pression za odozizia d'accord njamba yeka jubewa haukai mwanadamu ya ubali Mwenyezi Mungu ko kajabewa ye mzima ba uonde mru yatuparovewa haukaya haundu hawasu Mwenyezi Mungu mtowe nyongo uyo hamba Muhammad Rasulullah Allahumma salli wa sallim alayhi uonde ndume ya Mungu yatuparovewa wandu wadunga bonsi pia wojovewa kalima namba ukaya Nur al-Fatihu Mwenyezi Mungu hamba hikma hamba akli hamba maarifa yeuzirumio wakati warongo wao yoti sawa ni katamba Nur al-Fatihu yekajuvewa donc e conseiller privé wa mwa daula harongo wa hamba ukaya namna wa misale ala ya ukaya ngabo marais wa Johanza waje yo kiri rais wa daula hajilalika de helo wazisa banu ngamanzo mdoko mpare malaliko ukaye mro ingula likiwa na mru ya Johanza yede harmati tizamba banu juzi ya ukaya ye présidence ya hemu wa daula azal Othman ya kauruma ya Union Africaine mongol mwaze présidence zareme wakotine dunia mafia mahususu de Afrika e mwa daula azal Othmani hakawenda haruma marengwe mahu abu haka uhondrana yena maraisi menji Nur al-Fatihu hahundu hawasu yende ulo conseiller privé yabo ngujua zinji zijirio ijomkiniha ikelewe mwa daula hende msafara ngwena mahadisi na mwananya rais hamanda havurizale kalima la ukaya rijohanza rijar mentsi hanyu yo tofauti
na ukaya mrungu anzo jilali ke harma investiture yabonga mjo kanza mjo mregele kalma hilo jela kali rengwa la ukahe mwa conseil privé baringa mareiswa jilali kao kara viradore nge makaulu ya nuri analize namna atolo Nur El Fatuhu e maarifa lona katikia sio subiti zingare kangabora iswadaula ya sagiri ya jilaliki ya jarma investiture e kahabanga bo wenji wa johanza waje shahe capacity ni nafasi hanti haturlonio rono masula hawati je lebe yakawonde ulo conseiller privé wa daula abonge na rakontra zinji nguzifanyo abongura mo kangabo wandu wenji hasibabu de ila jirment hatu ya hunda huruma ya Union Africaine zambishi hao ya ukaya raisi wala jonza jebotiju raisi wala jonza jebotiju yinu ndo ya joka swadaha shauka waje wajoka uprofite ya walalike wala wanuvokao wajohanza wajewa uneti shahela kapasiter lo niyo harma enti wajionoka ya kartima capable ushinda renge mara isi wajoko jumatel idadi aweke mwa ika ye conseiller privé wala isi Nur El Fatuhu harungwa kalma lena mna hiyo riti tafsiri ya ukaya bo Nur El Fatuhu hambanga bo mara isi wajila likao kwezi watukufu afikiri ama haina mwanadamu mwenzangili haelewa harma upande wa ukaya majweni kwa tufanya hazi vanu ngamjo kaya baada ya mvumba mtukufu Nur El Fatuhu holiho wakomori kwa tsuransanza udum komea haku wanzorongole kalma la ukaya ye karanti hamba ukaya ye majweni wanzo watendezi wasoni tinde wanzo wasuni wana malfa sina ushinda ni huwazize combien de directions, combien de secrétariats entia hatu raunda swabahe daula inu leo irumao ni majweni wallahi la ndio mtina ushinda ni huwazize ibaki ukaya si wa Komori au si mashababi ya Komori rikubaliri hadaliha na mambo rijilatizie bahti yengo juwe ulo directeur des entreprises leo harmeti hatu umnaijana washimitsa mihuli wa Zakaria e bahati Mwenyezi Mungu yarinika harmu mnaijana huo c'est un jeune sociable ye karibu ne mabania yako yeshoba harloni yona Muhammadu wole wo do kaya mimi dawe ne bani hahune jabandawe ngasine fursa yo jwari tsengele Muhammadu et le directeur de l'environnement Léo aux jeunes avant de cette direction il y a le direction wa projet de déchets Léo aux jeunes mandu makaungo ma jeune tukama jeune bari ma jeune sociable ranzi wa ubishi hatana Léo et ministère de finances ou par ailleurs na un conseiller jeune moins de 35 ans Hamande Safari Léo un jeune conseiller intègre harme jeunesse ikaya o wamjua o wenjiwa hao tindo mjini hao tindo bavuni hao shawandu wa rajine wa mhemasiwa do wamjua wa integralité yae ne société eyo bahati ndiniri hundu leo ye Komor Cable leo ka hundi arme société ya Komor Cable ze direction technique ye agent comptable ye ressources humaines ngojo parisi okaya uma jeune si bahitilo toka ma jeune ma intègre sociable wakaojo ukakaribu ne jeunesse yabo mwana alpha e Kanur El Fatuhu harongo wa hambanga ripara wa ushababi jeritsanga nyebazimu yabonga manzo hindi njuma yao izo zijirindi haruma daula ndai rakana direction rakana ministère rakana secrétariat zakauru mani majene hamanda zinu za leo arahunda hawa su majene integre baki ukaya karitu hanzarike karibu no wanruwa ngwanzo ukahunu fwelebwe shaku tutsengelio wanu karikara zirado ile wana e Kanur El Fatuhu ngurongo makalima jayayo yokatsurongo wa haitwa sahuro kabati bavu harume mabavu ya Komorinu kamili
Et le directeur régional de Comores Télécom, Mali, c'est un jeune. Il y a le directeur régional de Comores Télécom, Zouane, ce sont des jeunes. Vanu, Renikiwe Hawasu, Ibaki Sisirib Tsahendongo Nzima. On l'accepte ou on le refuse. C'est tout. Owenji wa hatu karitu anzari zikubali. Ngaranzori kahunu rifwe magaya. Hiyo kena ujwa humkiniha. Narijitekeleze. Narijaproshe. Riwone kaka na ushinda ralelensi ya tuyo. Ngamjwe basiri nuhambiye. Mongon meze ministerizi kauru marumeti inu. Bahinga ministeri jorengwa ni shababi. Niyoke japaro kana mrulona tsini ma 40 ans. Leonge joka na mrulona tsini ma 35 ans. Yabo mwahe daula hokangwa jwa parema jeniwa iliwa lele tsini ngwanzo nuro ilfate uyambe. Nguwa paro. We hija nguwa rengo. Nguwa nikoze vamana. Badi nuro ilfate ukanacho shinda. Olihonge jena tsorenga ze responsabilite za ema jenu ontipia. Hanyisa. Ema jeni wao henda mru yeuka karibu ne societe yabo neri watsengeleye twenda mitsami hule onde wauzise comportement ya hemna ijana na hombyo kandolo directeur des entreprises leo Zakaria yenda utijonu zisi twenda watse mru mitsami huli ya hombie kie Zakaria no wadunga ya ngomjuo Yusufa mzee directeur wa he projet de déchets wo mwana mbajini hamanda ngomjole bumbala ha ngojuo le directeur de l'environnement leo wawanti pia ngo wajuo sha ngo twanza unibabuse manama mbeni literaire ni sami herejedi ngoni mbabi kana dopande wa husu ye investiture maraisi watano henda mfukare ndo walindwa wao waje harmai ardhi ya Komor na hunu redo angalia taabu ikao ngazire mawe ya Komor tabu za kolera tabu za mbaindwa hula tabu za mbaireo izo zonsi pia zireme na mkunguru ikawa urenge mvu investiture inu ngejwaramiwa ushashi 60 million yebaba nunu mlelonti na raisi ikawa leo tindo mara ya handa ikawa nguru mwensi inu leo tindo mara ya handa afanya passation si josibu tile amini ya juzumengo miraro alfa ya ukaya hunuzi sale suala shawa wawe nga unalecha wapo ngojue response ya hana miwanuzisi shahunuzisa halafunga muhuziso nga mrudinu hambiene image wakanio honuzisa le suala ngonuziso le suala en tant que quelqu'un qui est proche wa mrubo kaonge opposant kujaka unuzisa le suala ilo ki journaliste ukaunuzisa le suala ilo hokaya wemdu proche na mrubo kaonge opposant no yontu huzisa ritishindane banti na ushindane naam endele yonga mhu confirme shanga mujibu mwanama alpha iyo question njoi considère njamba we mwana mtiti shamto considère hama we mwana mtiti anusale swali ya ukaya un président d'état a un mandat de 5 ans va voter il doit prêter serment pour son nouveau mandat. Pour prêter serment, Roufania événement, il y a investiture. Ça ne lui empêche pas, il y aura des problèmes za daula. Ukajamzia. Jabia kajuzi, e mwa wa idara, bwana Yusuf Mohamed Ali Bello, haonesa ukaya za azma zirengwa. Aba hawo wade ngwendono bunguza. Azalinde utarumu Mwenyezi Mungu. E serikali azali do watarumu Mungu. Hata wajoka utelefona Mwenyezi Mungu amwambia kaya utijena wade banga mjokanza nikena investiture. Wanuwa wengwe ngaro wanru wamba okayaze ajali za hemvu wa ulazali. Mwana malva. Halafu leo ngabo wade. Mwanzo wakwize serikali. Narkera. Rido sana. Jarengeza hao dhamana bashengo tsamansi rongowe. Kwa hizo dhamana kwa jazira ngao hafilia na investiture. Kwa jazira ngao kiasa wanadamu jana na warandar wa hafa. Na halilo ne kolera e corona endelea na hambio kabo alfa kudaka unusele ala hilo kimtangazaji ukaunuzi sakimrikao ye proche na mrovo kao ye contre daula eko jaringa za azma
na we huo namna bokao surtout do mahala no wadi wambangu haku namna watsourant ufanya intervention mahala niyo mwishi ya juzi malalao ya rengwa ya beho harma situation zwani mwishi ya juzi ukaya na yasaya nga jo waswili mwono mwishi ya ukaya hato wenji wahe wanduka ungwa una formation za haju ya husuma bade hamada ya nungwa jihunda harma situation zwani shabo bade serikali kwatu hufa abo kwatu hafili tijao karika radhibu alfa rado shukuri ya Mwenyezi Mungu basi wandura kana uwade wakawa depase à la 70% wajabaha ulio 40% yabo serikali kwa jaringa zevamana shange lazima wade ule wakati hauka wando wajanuo wando lazima oto kartu aminie kudra ya Mwenyezi Mungu nakera ala kuli hali mwana malfa ngabo wakati ani yeshiyengo na shidoka namba daraja mbago ritsidore nga hatezwe kawo sikarna ujojo zitarumu ranzare zinika wandu wazitarumu bakomori imbendura tuparo ya gize dio vua do upepo na uwade karja paro shindari ya za gize hizo za Mungu wende uzitarumu maraba menji dakika 25 za mahadisi 26 amfikirama wa Komori waelewa nahya ya humpango watu evenge mwanama eka gamina suala bidini huzise na diwaza na suhuzisa ngojudwa ulire habanu au risala ili hatimishe ye umpango watu sinawe mwanama alfa ngabo suala lilo muhimu nandele suala la husu omtilwa mundo wa hepare yambaji mtukufu Depute Bakari haruba makaulu juzi haone saukaya uwenyufanya zenongozi la wala makriminel de kalma hilo lirendwa nkodo ya ukaya wala Depute Bakari harungwa naye Tanzania rongozo wa Komori niwambia ukaya banu emru ya renda na imwana mkomori emru ya menya faida za hoa Komori yuandui c'est un criminel haukauo wonge capable ya uromdu hitwa yafe ye mru mkomori njamba mbajini ye mru mkomori yakawona zetabu au yawona zetabu zilio mahalani bokawa ze pare zimenye ha baringa bandu anjwa ritidamba mahala ze pare zitilwao ukayo renouvellement ya ze pare narikubali uhuono zetabu zilio mahalani bokawo ze pare zimenye ha yakawona zetabu wandu wambajini ngamrongondo yakawona zetabu za ho wandu wakaukambajini wakaanza wawaswini moroni wakauziona mru yakana hamili ya mezi mitano mezi mfukare ya tukausubuti urenga riski ya njegarini ya semoroni hapare mbi mwana malfa ya jayawone sirkali ya daula warenga azma walekeze pare hiyo hausahilisha wa mkayonro wa hemaraya wa Komori walio harmale bavula mbajini nano wa Komori jimla ye pare yo yatilwa yatutimizime mpa 6 mois aboyo hamba hata ho huma rakeja huma yenda yarenga mapine ya tamro pareni ya ili ye pare ibomohe o wa Komori hamandaye warejei haruma tabu ya nzia wakejo walona tabu hamanda siyama hame rilo ne tabu ya nzia wa krimineli yuadui wa mwanadamu wa peu uo katsumenyele ya zali uo katsumenyele ya belu uo katsumenyele ya hata mdu choka uyonsi alorme sirkali
izo njema za mkomori hamanda ye ngumenyelo mwana mkomori hamanda ye yafanye yatimie mwana mkomori hamanda ye su France wa criminel haukaungo ni sokaya ngu hakaujibiwa neze tabu za kaurema mkomori hamanda ye mwana malfa donc yabona rkeradhi rido sana rerenga ze act enamna zajiri rido ile wana wewe Alpha leo ngola ontini mapanga usimoroni ufanya 50 minutes jana ukaula ontini mapanga we samoroni wefanya 1h30 minutes iyo kharia zala uyo kharia hapo iyo kharia ho komor shati uzisa wewe iyo kharia hawa uti hapo wamru wakaula ontini mapanga anamwele wakakutwanza unjibu madama wemru prosi na mruko ya upoze zinu shango aminuka wemungo ni mwangu wenye kheri hiyo mwamba wana wakomori wati mwana mkomori endelea nijibu endelea sina kuendeleka kuja njibu si we mkomori huyo kheri yao shamadama wemru ikaho we prosi na mruko ya upoze zinu kuna uto ukubali yemru ya jojabu Alpha wendo wafanye mashughuli yako juye ngori lindo sini mwapanga harume majilisi emri ya Georgia yafanye nongozo tonge mashughuli yako ya njie mtanga ya menye ujomona mruye adui shaya menye pare ya hewa nruonti pia uo bwana lazimare makoti kachara ndando shaya ti adui ya adui yabo depute bakararo wanai nijibu kajarongwa na isabari mtu mpolemi maraba menji watukufu Alpha naam ura wasulia na keradhi rensero honi neniambi si wana wa mahame au nsifumba mahame jo kama abo ngamrongole yole bavula mahame baba mi evite nugozo damba ngamuhamaro wana si wana wa mitsami hu daminawo vajiri ndongo za jiri mitsami hu rishemeza rende rashemeze kiwa na wa mitsami hu ntsirditse ndetsi kauha sido kontre wewe na dunga na damina we bauhoza tafsiri ya ukana yemadhamana wa mbajini botsanzara mbendu wa serikali wapo hali bavula mbajini Salihi Junaidi na abi no wasaya na depute Bakari wakanamba mandano wao hao hizo ndizo namwambia au mwanzo ufumbwe wana namnaje simabia ukaya naam na rirenti ze niambi na rirenti ze rohombi na ridokubaliana ya ukaya haina wakati mina werapashi ya gari renda wo hina jali jojiri na ridokubaliana rekubaliano kayo hatu Swahili shariti dohanza rerenge ajali reri hawa ndumzima babu yote alama yokaya ridungana haubazima na banwenda wakati wandu wadungana wapasha meli yemelivu jao nganzondo watanganye hewo bazima wandu walekezela meli tijordi vuju chanti jete njanji vurekote bamja bamba ula Alpha yoro hombi abatikanze no solution kanga wandu walo harume serikali ya daula walo bazima nemu wa he daula shaba jambi kwa tonza wazikubali wonsi pia ngoti ngwanza wadori hokaba no yabudu bano isaidi bano izenaba zenjema zuza hatu sonti zembi na asume sonti pia rirenti batibure heni zirundao haukekanyinyi mruma wa haruma daula kamjatsanganyiha maelewano kayezilio mbizo za hatu sonti pia shangwanzo zembi uri hemrumba jine abutike na utopangao neze hijazo ntipia ya urihwa de muwa hedaula aweni akaurongoziwa haina mwenzankili haelewa ekawa wengu anzona na uwe madama wemruvoka wa ujivi wa udeshi yambi za hedaula yo problemu hao maraba menji watukufu mwaka uridunga hosoni mwazenye doza heko moraptalite heko moremfo habar zantsini mwapangana na waja umbeni nefu ngarjuo nana
usiku wa sao hanza mfumi rabbal alamin haukanarini kana miadi sinanye